Паян Чӑваш Ене Раҫҫей Федерацийӗн промышленноҫ тата суту-илӳ министрӗ Денис Мантуров килсе ҫитрӗ. Вӑл пирӗн региона тӑваттӑмӗш хут килчӗ. Ку хутӗнче те республикӑн экономикипе халӑх пурнӑҫне аталантарма йышӑннӑ ятарлӑ программа еплерех пурнӑҫа кӗрсе пынине тишкерчӗ. Денис Мантуров 1969 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн 23-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Мускаври Ломоносов ячӗллӗ университетра вӗреннӗ. Унтах аспирантурӑра ӑс пухнӑ. 2006 ҫулта Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи Патшалӑх службин академийӗнчи юрист пӗлӗвӗ илнӗ. Экономика ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ. 1990 ҫултан пуҫласа авиаци пӗрлешӗвӗсенче ӗҫленӗ. 2003 ҫултанпа пӗрлештернӗ промышленноҫ корпорацийӗнче вӑй хунӑ. 2007 ҫултанпа Раҫҫей Правительствинче малтан промышленноҫ тата энергетика министрӗн ҫумӗ, халӗ промышленноҫ тата суту-илӳ министрӗ. Раҫҫей Федерацийӗн промышленноҫ тата суту-илӳ министрӗ Денис Мантуров Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа чи малтан «Хӗвел» компанин Ҫӗнӗ Шупашкарти «Хӗвел» модулӗсем туса кӑларакан заводӗнче пулчӗ. Раҫҫей промышленноҫӗпе энергетика комплексӗшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ тулли циклпа ӗҫлекен предприятире вӗсем 13 сехет те 40 минутра ҫитрӗҫ. Хӑнасене фотоэлектрика техникипе усӑ курса хатӗрлекен продукципе паллаштарчӗҫ. Унта вӗсем Шуршӑлти космонавтика музейне ҫитрӗҫ. Ку тӗнче уҫлӑхӗнче пулса курнӑ ҫынсемшӗн чӑн-чӑн сӑваплӑ вырӑн. Ҫавӑн пекех Денис Мантуров Андриян Николаев космонавтӑн вилтӑпри ҫинче те пулчӗ. Обстановка это то же самое, и доски, бревна, это все сохранили. Денис Мантуров министр республика ертӳҫипе Олег Николаевпа культура, спорт, сывлӑх енӗпе ӗҫлекен ведомствӑсене тӗрлӗ оборудовани туянмалли сертификат пачӗ. Музыка, спорт тата ытти хатӗрӗсене утӑ уйӑхӗнче ҫак программӑна хутшӑннӑ учрежденисене валеҫсе панӑ та ӗнтӗ. Шупашкарти Степан Максимов ячӗллӗ ача-пӑча музыка шкулӗнче ӗҫлекенсем ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа курупкари музыка хатӗрӗсене салатаҫҫӗ. Кунта кларнет, саксофон, валторна, гобой, тромбон, труба тата ытти те. Музыка шкулӗн директорӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Олег Исаев музыкант мар пулин те, хӑй те соната пианинопа ҫывӑхрах паллашасшӑн. 3 миллион тенкӗлӗх илсе килнӗ музыка инструменчӗсем шкулта ӗҫлекенсен кӑмӑлне хӑпартлантараҫҫӗ. Кӑҫал Раҫҫей промышленность министерстви пулӑшнипе Чӑваш Республикине ҫӗнӗ музыкальнӑй инструментсем килчӗҫ. Вӗсем 9 шкула ҫитнӗ. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Куславкка, Алатырь тата Канаш, Канашра вырнаҫнӑ шкулсене ҫитнӗ. 21 фортепиано, барабан установкӑсем. Ҫавӑнпа та эпир шутлатпӑр, ачасем лайӑхрах вӗренӗҫ тесе, музыкӑна вӗренес текенсем те нумайрах пулӗҫ. Кайран вара эпир вӗсене музыкальнӑй училищӗра кӗтетпӗр, паллах та ӗнтӗ хамӑрӑн театрсенче. Ҫавӑн пекех Денис Мантуров Олег Николаевпа «СПИК 2.0» инвестици проекчӗ ҫинчен те калаҫрӗҫ. Ун пирки ятарлӑ килӗшӳ турӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Бахтияр Велиев, Павел Иритков.